Phung kaham norok jotono ani kwtal vlog o haino hai lamsogo. Hinkhe miya horo hinkhe to ama kaisa jaga o thangma yong oro thangmani hinkhe bo phirok liya bwla. Hinkhe am bagwi ang boni kam no khlai ma tongkha. Hinkhe ama to phung aikha hinkhe no wak rok adar rwo boni no. Hinkhe to ang aboni bagwi wak adar rwna phaikha hinkhe miya sarikni 4ta 5ta omo hai rwmani si hinkhe to belai no time wngwi tongkha, logwi tongkha, hinkhe bo khuijak sukha, hinkhe kawi mangso tong sio ba, hinkhe ang bo mami rok songno swkang wak adar jugali ri rwphaikha, hinkhe ang bo tabuk bono cha rwbaikha, hinkhe se yakung yak rok suwi mami rok songnai, hinkhe yango hinkhe sal buchuk sugwi no tongkha, hinkhe tabuk hinkhe ani mami songnani pala se wngwi tong sio, hinkhe ama tongkha hinkhe ang daitino mami songkamo kwrwini bagwi ang wak adar rwi ma tongkha, hinkhe yango hinkhe ang yakung rok subai hinkhe tei ani gas thapa rokno suwi kwchwng khlaiwi oro jaga o ang mai boksawi ri rikha, cooker o mai kwbangno boksai ri rikha, hinkhe tei diporo hinkhe tei mai songna nangliya. Hinkhe tei okoro hinkha hinkhe ang tam mui songna naikha, hinkhe oro hinkhe tomato pasta nakha ang, miya horo hinkhe norok ang tomato songmani no nukha na, hinkhe miya horo hinkhe alu bai baja khlaimani, hinkhe tabuk phungo hinkhe ang obono mwkhwi khlaiwi chanai, mwkhwi songwi chanai. Hinkhe to tei diporo tei kaisa mui songkha hinkhe no wngo to phungo hinkhe obono no ang mwkhwi khlai chanai songwi, hinkhe to oro jaga ang simple no khainai, ani oro kunu badam rok kwrwi, kaju badam mani, kismis mani, amo hai rok kwrwi, just simple no khai chanai, hinkhe ang mwkhwi songna hinwi oro jaga ang tamo mosola khaina naikha, hinkhe mosola jugali tongo, hinkhe oro hinkhe khe gua muri hinma bai jira no ang kari kutungo yogwi tongo, hinkhe tabuk obono ang kunia o seklaiwi hinkhe oro ang huli nanai, amsa aswk kwsap khlai maliya ta, hinkhe obono ang last o rwnai, hinkhe to ani thapa o hinkhe to ani mui boksajak mwkhwi, hinkha khe to ang tabuk oro ang to kisa kwtwi rok chao, amoni bagwi kisa o metha thaisa no rwkha, hinkhe norok kom chakha hinkhe kom khlai mano, hinkhe ang to kwtwi chao ba hinkhe kisa kwbang no rwi rwkha, hinkhe ani mui hinkha khe to kom no ekdom kwtwi no wngsuknai, hinkhe oro jaga o chini rwkha ba tei twi se rwna nangya haino boni no bwtwi nokhorwi thango, haiphano ang khe kisa bwtwi rwna hinwi no tongo, din kolok khe chai manai jat hinwi. Hinkhe ang oro ani mosola jugaljak no rwi rwkha, hinkhe ang oro thok rwphuru hinkhe to moso rwkha, moso kwthwi rwkha, hinkhe tei paspurun kisa rwi rwkha, hinkhe ang pore last o hinkhe mosola rwkha ta. Ani mwkhwi songwi paikha, tomato mwkhwi songmani, hinkhe bwtwi kisa rwi rwkha ta, hinkhe bwtwi chao hinwi, hinkhe bwtwi rwya bo tongmano, chini rwkha hinkhe hani bwtwi wngwi pera wngwi thango, haiphano ang khe bwtwi kisa rwi rwkha, hinkhe omo phungo bo chanai, dipor bo chanai, hinkhe phungo hinkhe tei kunu songnani se ang pala maliya, hinkhe ba mwkhwi songwi rwi rwkha ta ko. Kunu kwrwi haino simple, ang je mantwi hai kheno rwi rwkha. Kunu kwrwi khejur rok, kismis rok, badam rok rwkha khe teibo thogo, haiphano kwswk kwrwi hinkhe simple hai kheno songwi rwi rwkha. Kwtwi khlai sukheno kwtwi se hamjago hinkhe ba. Tabuk mai cha sinai ang. Ang bo phungni mai chabaikha hinkhe ama bo sokpaikha yong songna oroni hinkha khe bo miya diko bo chakmura rok phalmani nini ko yong oro thana swkang hinkhe boni oro poisa kacha rok tongo hinkhe bo ko rang bangti rok khlaimani ta hinkha khe ang to poisa rok khatio ba hinkhe ano rwi rwkha khati di hinwi. Tabuk hinkhe phungni rok mai chai paikha hinkhe kam bo paikha hinkhe amse satung tungwi tong phataro hinkhe satung manjak kam khaina muchung wngwi tongkha hinkhe kheto se kam tongo emne hinkhe tini chwng mogodam wngkha tamnai hinkhe khwna to bazar bar am bagwi hinkhe twlangnai ta kwbangma no hinkhe miya o hinkha khe tei kubuni jaga o phalio chini o bwrwi gwdaso phalya tei kubuni jaga o twlangwi phalimani hinkhe khwna hinkhe to bazar twlangnai to tini kwbangma no tanna nai tongkha hinkhe ama hinkhe thangsokha hinkhe ang hinkhe tiksa pore o thangna hinwi tongkha to se sele o bo satungni bagwi kunu phano se kam rok khainani bwkha se phaiya wngwi tongkha ta omo hai. Hinkhe to swrapsa achugwi hinkhe mobile rok kisa thik khlai ang. Sal tungmani, sal tungmani hinkha khe thaichuk bwthai kwlainai tongno hinwi naimani se naidi hamya hamya mama jotono kok. Tai misa nai kormo sajak omo le thokya ta sal sal lam he sal mwkhang chama ta hwno abono hinkhe bwthai khe kwbangma no sitra sitra khe kwlaio ui oro kwthang kwthwng tongma hai tongo haiphano khakliya to belai kheno sal tung hinkhe ang mogodam bario thana hwnmani thangliya hinkhe borok tongo hinkhe ba engo hinkhe ang sariko phano thangwi nai siwano hinkhe to dipor bo kaui tongkha hinkhe tamo songnai nai nai gana. Oro jaga o sa amswk nobar sip sip nobar sip sip hinkhe obo bo jaga o oro hwnkha khe chini nok ganti hinkhe obo hwnkha khe chini nokni iko tam boundary de hwnai hinkhe omo bai iko omo chini nok ganti omo ni kwnwi kwcharo amswk nobar sip sip phaio tongthok sugo oro hinkhe khe ta mui songnai hinkhe phungo hinkhe to kunu mui songna pala maliya wngkha tomato chutney tomato mwkhwi khai rwkha hinkhe tabuk hinkhe dalok se tongo. Bo mohai Brihaspatibar phaikha manwi songnani, tam songnai, tam songya, ekdom matha kharap wngwi thango, hinkhe elengsa, elengsa tongma, elengsa ama kholmani, bo sokphaikha kheno kholwi, terok tukui satro sogwi kheto thangpaikha hinkhe, omono kisa rugwi chanai rugwi, hinkhe kaisa dal mungsa songwi. Twi bo nwngwi manakha, hinkhe glass o se sirwi ma nwngsio, hinkhe ani wngkha momphol aswk tongkho, hinkhe obo tabuk chai kisa santi khaigena chaphuru hinkhe amsike aram nango, chabaikha hinkhe twi kango ta hwno kwtwini bagwi. To tungmani tungmani nobar bo sibo tobo tongo amswkno. Ang bo diporni mai mui songwi paikha, hinkhe ama songbo khetoni sokpaikha, hinkhe yango hinkhe phaidi naikhlai lainai. Obo hinkhe chini pukri do, chini pukri o amswk elengsa kaham kaham khlaiwi no achai tongbaikha, hinkhe baisong phaio ba, hinkhe borokno elengsa kholi twlangdi hinwi saka, hinkhe borok kholi tong tonglaio, hinkhe elengsa hinkhe kholi rwrwk teibo kaham kaham khe basa rwrwk amo hai wngo, hinkhe yango twi balting thaisa nugwi mankha, hinkhe obo hinkhe wakno tukurna hinwi ama o jaga o tonwi ri ri phaikha. Hinkhe ani bo kam paikha ba ang bo twi rok tuku sinai, hinkhe o saban no hinkhe ang belai kheno bahai motom jak sugo, aboni bagwi ang mo saban no ma pai phikha, hinkhe to mo hai colour no bisi motom jago ang phiyamani bisingo tei kubuni colour hinkhe aswk motom jak ya ta. Hinkhe to diporni mai rok chabaiwi thumani jora hinkhe thumai bachakha, hinkhe sal bo thangnani no nai tongkha, hinkhe ani yago manwi kaisa tongo iko, obo tamo jani bo hinkhe ani bwkra ta babu, bo ano manwi order khlai rwphaimani hinkhe chwng tabuk obono khulugwi nai nailainai tamo jani bo order khlai ri rwphaikha ano, hinkhe to kisa khusi bo nango tamo jani bo rwphaikha amo hai rok ta, hinkhe chwng tabuk khulugwi nai nailainai, hinkhe khulugwi packet khulukma se iko box kaham khlai nukjak, obo bisingo tamo jani tongkhana, hinkhe saffron, tamo jani bo, hinkhe chwng abono nailainai saidi, kesari dahan tamo amo se bwlwi khulugwi nai naimani, hinkhe amswk khe naithokkha o bokhok se naidi, hinkhe khulugwi nai naimano naidi bisingo ekdom oko kajol, kajol, tamo o kajol kepek jat kwrwi de aboni bokhok hai wngwi tongkha, hinkhe tiro oro thaisa tongo amo se aswk khe dam obo se, hinkhe obo hinkhe dudh bai nwngjaknai, hinkhe to ani life ni ang omo hai rok waisa phano use khlaiya kho, hinkhe tini no first time, tabuk no first time hinkhe phaidi tonlaisinai. Hinkhe sal bo thangkha, hinkhe ang bo thuwi kisa bwchakha, hinkhe no yang kheto digi thang naigwna, hinkhe muktwi swraya hinwi kisa achar rok chai tongmani, hinkhe chato tin thang hino. Sal bo tong tungwi no tong. Kheto digi thangna hinwi phaimani, hinkhe to bachwi songno kisa bathakha, hinkhe mama, mama hinkhe mwkhwtwng phalnani bagwi bo datino sal tongsani no mwkhwtwng rok khagwi jugalwi, hinkhe tabuk hinkhe paper o daui suna nai tongo, hinkhe mama hinkhe tam phalna naikha tini. Hinkhe boni hinkhe to wngkha 150 kaisa, hinkhe tei kaisa hinkhe lubia tongo, hinkhe lubia hinkhe chini nok gana ro kaijak nokno phunuk tongo ang agi bo, hinkhe abo ta hinkhe bwthai kaham kaham thoksugo boni lubia, hinkhe bwswk rok khe bwsani phalno swngjakliya, hinkhe chini gari hinkhe iko lama gana ro sorok kinaro tonijak, hinkhe aro jaga o tabuk mogodam tanwi daui tongo, hinkhe ang bo yang gate ni nokhorwi phaikha, hinkhe chwng phaidi aro jaga o thangwi nailaiyano. Hinkhe bo tini biyango twlangna nai, hinkhe gari oro tonwi rikha, hinkhe yang kheto o hinkhe kaisa jaga kwbang khlaiwi oro tanwi hinkhe paper o daui tongo. Hinkhe uyango hinkha hinkhe chini wngkha ta bari, hinkhe bo tini hinkhe Sinai para o twlangwi phalinai kubuni jaga o ta, Sinai para hwnmani jaga o. Hinkhe chini o bwrwi kwdasong hinkhe daily no phalwi tongba, hinkhe ayang bo twlangwi phalna naikha, hinkhe nogo sokphaikha, hinkhe ama hinkhe gangla rok khagwi tubui phaio, hinkhe o gangla no wngkha sugui tongo, hinkhe yang cherai rok bo tongo, twisa tongo, tei boni kwkhwi tongo, hinkhe bag khulugwi o jaga o hinkhe ang khe dai rwnai wngkha chini gangla no, hinkhe oro hinkhe 500 500 khe dajak, hinkhe bwswk khe bujani phalno amo khe swngjakliya to, hinkhe bag o jotono dai rwjaknai, 10 ta hai rok tongkhana. Hinkhe to sal bo thangwi tongkha, hinkhe bike khorang khwnao hinwi yang nokhla o nokhorwi phaimani, hinkhe to sokphaikha, ani logi sokphaikha iko, bo sal tongsino sokphaikha, hinkhe tabuk to sal kolok datino sokphaio, hinkhe boni bike iklogo hinkhe naidi tamo jani bo thepaui phaikha, hinkhe chwng abo khuluk laiyano aste aste. Nono sanja kaham, hinkhe ang khe twi rok tugui manakha, amswk khe kolom kha, kolom kha, hinkhe no O, hwnkhe chini nong borok hwnkha khe jotono jani jar berena bo thangkha, hai hwnkhe dogan thangna bo tongo, hwnkhe ang khe tirok tuk bai khe swrapsa achugwi tongo, hwnkhe kaju badam chawi tongo, kaju badam chana hwnma hwnma time se maya wngwi tongkha to, tabuk sanja jora se chai ma tongsio, hwnkhe mami hwnkhe to abono naisingwi songnai, hwnkhe tabuk swrapsa TV rok nainai ta, hwnkhe khe to nogo to saichung eko hai kwrwi no ang time pass khlaio, hwnkhe chagana ang tabuk. Horni maimui rok songna swkang hwnkha khe ani o ri wasa rokno kisa tisawi ri ribaigana, bobo kaham bobo hamya jotono ekdom sitra sitra wngwi tongbaikha, kebengwi tong tongbaikha, hwnkhe bobo kaham hamya jotono naiwi hwnkhe khawi omono ang tisawi tongwi ri ribai sinai, hwnkhe tabuk kam khlai tongo, hwnkhe tabuk tang ri rok bo tabuk takjakliya ba, hambai kebengwi tong tongbaikha, hwnkhe chwng tabuk ani logini bai yang wallpaper rok thena nai tongo, hwnkhe thangnai vlog rogo norok nukha na kisisa kainwi kaitham thepajak khlaiwi, hwnkhe bo tini bike o tubui phaimani wallpaper no khe bo order khlai tubui phaimani tei hwnkha hwnkhe naidi yango manwi tamo tamo bo tikhlaijak, hwnkhe yango khe chair kaisa rijak, hwnkhe oro kaisa thepawi nagrakha, duita thepakha, hwnkhe je tabuk thepamani hwnkha khe kwcharo kormo kwrwi, nije se thepawi mananai amo tongo, logino tongo ta. Hwnkhe agio je thepamani hwnkha khe kormo, o kwcharo kormo tongmani amo agio no thepawi rohorjak, hwnkhe eko kormo tongo, chwng abono sticker hai khe ma thepanai ta. Hwnkhe to kolom suka chwng obo thepalaimani, hwnkhe to horni se maimui song sinai, hwnkhe yang thapao no muya chakhwi songna nai tongo, hwnkhe tabuk khe to twi rok riya kho, suda bo riya kho, hwnkhe kisa hai kheno moji rwnai. Hwnkhe to tini ni bagwi amswkno, ang norokno next vlog o chini wallpaper complete khai themani no phunuknai, hwnkhe norok nasingwi tongdi, hwnkhe tei norok ani video no naiwi chajak tongkha khe kisa like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi, subscribe khaidi. To jotono no hor kaham, bye.